Kapisilinni Qeqertarsuatsiaanilu nunaqarfinni aqutsisut siulittaasuat Jonathan Jakobsen tamassa. Paasivarput tassa True North Games Kommuneqarfik Sermersoorlu nunaqarfinnilu aqutsisut ullumi ataatsimiissimasusi. Taamalu ataatsimiinnerup alloriarnerup tullia taava suussava ataatsimeereernerup kingorna? Maannakkut tassa piareersarnerit taavalu aamma tamatuma kingunerisaanik pikkorissaanerit assigiinngitsut pingasut missaanni ingerlanneqassapput. True North Games taamatut suliniutiginiagaa pillugit siornatigut akerliukkujuttarsimagaluarpusi, maannali akuersaarnerulerpusi, sutigununa akuersaarnerulersimasusi? Tassa taanna oqaatigereerikkatta aallaqqaataani paasitinneqarneq ajaratta ujaqqat taamannak amerlasoorujussuit aallarussorneqarneranni iluamik paasitinneqarneq ajaratta. Taavalu tassa paasitsiniaasoqariarmat taavalu tusarniaasoqartarluni taamaalilluni ukiuni ukunani qaangiuttuni taava akuersaarnerulerpugut paasitinneqartaratta. Maannakkut taava taamatut alloriarnissassinni innuttaasut qanoq peqataatinneqartigissappat? Tassa uagut kommunalbestyrelsiminngaanniit borgmesteri uagut nunaqarfinni aqutsisuninngaanniit taavalu aamma aalisartut peqatigiiffianninngaanniit siulersuisut ilaat ataatsimiittaqattaartarpugut, taavalu aamma ujarassiortoqarfimminngaanniit taavalu aamma maani sulisoqarfimmi taamaalilluni nunaqqatigiit tassa taakkununnga suliniartunut malinnaatinneqarput piffissaq tamaat. Tassa paasivarput sulisussaq Qeqertarsuatsiaani aamma ingerlanneqassasoq. Taava qaqugu aallartittoqassava? Tassa taanna apeqqutaavoq qaqugu piareersanersoq. Tassa sulisuunermut atortussat Qeqertarsuatsiaanut nassiussorneqareerput. Taava ikkussuunneqassapput. Taava ikkussuussiartortoqareeriarpat. Tassa neriuppugut qaammatit tulliit ukua arlaatigut aallartissasoq taanna. Taava tassa piffissami aggersumi neriulluarnaartumik Qeqertarsuatsiaarmiunut pisoqalerpoq. Tassa Qeqertarsuatsiaani soorunami neriulluarpugut, aamma Kommuneqarfik Sermersuumi neriulluarpugut, arlaatigut sukkulluunniit suliffissaqarnikkut iluaqutaajumaartoq aamma nunatsinnullu tamarmut. Johannes Jakobsen, Kapisilinni Qeqertarsuatsiaani nunaqarfinni Jonathan utoqqatserpunga, Qeqertarsuatsiaani nunaqarfinni aqutsisuni siulittaasoq, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq.